Kokvang aphi anton PWD Department atum amek jang chekrongthip. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Sehena Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Khathroksi, Kopili constituency lapen Lakha Sirkep, Amreng constituency kacheleng, Kheroni pen Jirikindeng, PWD atovar along, suri suri arat atum, jo padap kachehelat, pachimitmepin atovar lo, lapen bangso atovar pen henlo, EM Rina Terangpi amat ta amethang constituency kacheleng atovar lo. Lasi labangso PWD atovar along, ahuli jongsi tai paprapre pulote gari motor kachingkoi jang ring thepik kangjang. Bangso atovar ingkokvang lake Langmepi pen Langthat angbong alongsi phere memelo. Non neli kedo Amreng lapen Kopili ahoi adungsi do neli, Langmepi aroi adung. Kedamtang pudamlo pulote ke chuning het lang labangso atovar, PWD atovar kesemar pon. Lasi neli pudamji je lake contractor atumsi tangka kecho ma mate department pen ton tangka kipi kekom ma. Lasi neli along nangcherapdun camera person do alangliphan bangso tovar kevak kosonsi kevak long ma koson ajatsi kene ma dak to PWD tovar pi angbong amatsi to ahuli kedo lasi alangliphan paklangji, dak lo la, ladak Kheroni pen Jirikindeng kecheleng atovar pi angbong amatsi angkok bhari angkok do sitame pini arni anta department pen ladak nangchelangji ba keklemji akam abang klemkle. Lasi neli pudamji ladak abang Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong pu atum la-an chotlo ma je gari pachejeng pachejeng a-an chotlo ma la development akam ke langlelo ma latum. Non pudamlo pulote ladak Lakha Sirkep Amreng constituency a-EM amat ta do labangso tovar pensi alangli methang ahomosti kecheleng nangji. Jongsi alangli jongsi ladak labangso asai klemkle pulote rat atum labangso tovar pen kacheleng sungpikji non pudamlo pulote keso ke-un-e pen chenglok osomar atum sitame labangso atovar kacheleng nangji. Lasi non langdamlo pulote lapu neli arvi thu do, neli arvi thu Langmepi aroi do, alangliphan paklang han neli puji. Lasi pu Langmepi aroi, la Langmepi aroi adung athak, Langmepi aroi athak along kalvar thepo do, laso kalvar thepo athak along amatsi bhari angkok do, ladak ajo pupe, anerlo pupe, gari motor kacheleng han sungpik hangjang. Lasi neli ladak Karbi Anglong Autonomous Council han puthot kechiningriji prapjin pen labangso tovar jongsi semar me pulote kevangji apor ke rat akesungsi chingtang nangpo. Lapen ako neli puthot ako chiningriji ladak Lakha Sirkep Amreng constituency a-EM Rina Baideo aphanta puji je alangli labangso tovar pensi kaike ta kacheleng. Jongsi labangso tovar jongsi semar me pulote amethang a-constituency kechepda kachehelaji aphanta alangli sungpikji. Lasi alangliphan sitame prapjin pen labangso atovar semarji aphansi neli alangliphan ta chiningri ponlo. Oh, nangli lo damji ke? Neli ke Halang Kethe. Halang Kethe. Oh, labangso atovar kopusonsi ladak ingkok long vang la? La Lang Kethe pensi kerun tahai pu bon la. Lang Kethe pen di. Labangso atovar konat lo kacheleng la? Lake ha Jirikindeng la. Jirikindeng di. Oh, non labangso atovar pi angbong along khurun vang isi pudam te ke phere meme, lasi labangso aphuthak nangli kopisi puji? Lake prapjin pen kabonai thek asonte mepikpo, rat atum ta kesung thangta avedetpo pusi neli pudam ingtung lo. Oh, jongsi bonai ne pulote kecheleng apharman ta koson lo? La cheleng apharman lake kedam abang hat lo han kachojor dok ven ta siksakpo. Kheroni pen? Lake Jirikindeng lo. Koso adim iklo laho? Lake Langmepi Rongphar Rongdolong lo. Rongphar Rongdolong di. Bangso atovar khaino ke kopi ajoine pensi pa-an khaino iklong lo nangli labang puri ikna nangli? Lake ajoine abang ke neli pudekhet det ason lo mane la lang harlo kerun tahai po ma pusi neli abang pungtung lo. Rong iklo laho? Neli Langmepi. Langmepi. Oh, nangli kopi puji labangso tovar pi angbong amatsi khurun vang? Labangso aphuthak nangli kopisi puji? La neli pudam la karli keklem tu la contractor atum tangka chor pen akam mesen pen beda. Sipan tovar hindar sa. Oh, non bangso atovar khaino pen gari motor pen chenglok ang monit monor kedam ta siksak lo. Lasi nangli PWD department aphan kopisi puji nangli? Neli kepuji abang ke PWD atum ta hai dola. Ta la contractor atum, aleng athi atum ta asatro Hala contractor atum la klempek atum hona la the atum CM atum. Halatum ke action en-edet pusi neli matha. Oh, action en-edet pusi? Son klem pame, klem pamemedet lasi tovar la. Det pen dia lo. Oh, non nangli konatsi dam-ikji lo? Neli ha, non ke havar si do. Oi, oi, oi. Langmepi. Non puno puno tovar pi angbongsi haino-ikdak lo. Haino-ikdak lo. Neli men Phangcho. Labangso tovar ke konat pen vang-ik lo ho? Lang, Kheroni pen, Kheroni to Mokoilum, Mokoilum. Mokoilum, Kheroni to Mokoilum. Pute labangso tovar along suri suri armu arnivang ta chehalat bo lo ho. Chehalat. Student atum ko-an kesung ni so tovar pen. Arvi pe, arvi pe, kedam kevang. Pen atum, akesa atum ta kedam kevang. Pulote ajo ke phere memepik hangjang lo. Phere memepik hangjang lo sar la. Labangso atovar akhai komantu pen lo la? La ke no ke, non het la ke no ke ma aphong dolo la ke no ke. Oh, la angkok do komantu pen lo? Angkok do ta lo aphong dolo. Sitame kasemar. Kasemar ba semar pruipo. Lapu-an ton ko ti tu. Tha sap tu poisa mek pli hai. Thok pru pruipo. Jono hala lom na no, longle na avar son hai, longle na avar pruilo. Son na son thang le. Oh. Pulote labangso atovar akhai no pen kachingkoi, gari motor kachingkoi ke a-chances do di? Dak ke dolo. Cycle pen lamchot ta. Cycle pen jokoi pu monit jokoi hor jun tum ke chingkoi vek pada. Hor jun je tum ta aju ke. Aju theklong nai. Theklong nai. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ikbom tha Birta Live.